Регионти ӗҫ-хӗле тимлекен центра республикӑра пурӑнакансем тӑтӑшах хӑйсен нуши ҫинчен ҫырса пӗлтереҫҫӗ. Наци телекуравӗн ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе Шупашкарти Граждан урамӗнче 80-мӗш ҫурт тӑррин шӑпи те халӗ уҫӑмланчӗ. Кӗҫех унта юсав ӗҫӗсем пуҫланмалла. Тепӗр хут. Ҫак эрнере пирӗн эфирта каласа кӑтартнӑ хыҫҫӑн тепӗр кунах тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерекен пӗрлехи фондра тӑрӑшакансем ҫитрӗҫ унта. Шыв кӳленчӗкӗсем юр пухӑнса ларнипе кунта хӗлле питӗ чӑрмавлӑ пуласси пирки халӗ пурте пӗлеҫҫӗ. Йӗркене пӑсса ҫемҫе виткӗче тӗрӗс мар сарнине тата ытти ҫитменлӗхе подряд организацийӗ йышӑнать. Васкавлӑ турӑмӑр ҫав ку ӗҫе, ҫиелтен пулса тухрӗ, кӗҫех юсава ҫӗнӗрен пуҫӑнатпӑр, тесе шантараҫҫӗ вӗсем. Кирлӗ хутсем те, строительство материалӗсем те йӑлтах пур иккен. Йӗркепе килӗшӳллӗн кунти юсав хыҫҫӑн ҫулталӑк хушшинче ҫитменлӗхсем тупӑнсан подрядчикӑн чӑрмавсене хӑй шучӗпе пӗтермелле.